Atu ahcun paruk siin kan theih. Mah cucun ṭha tein an chiah maw timi hi kan hal i khoika dah an chiah ti zong kan thei lo i kan ralkap hi panga an tlai i pastor pakhat Seven Day pastor Vanlallawma Lianhnak khuami kha an tlaih i mah cu he cun an dihlak in paruk ka theih khawh ka theih khawhmi cu paruk si kanmah CNA le kannih Hualngo ram cu bu khat bantuk kan si. CNA an tlaihmi hi nizan i an tlaihmi kha a hngawng ah an kah i tu hi Farkawn sizung ah an chiah in kan theih. Nizan nazi 12 tiang kha zeitindah an tuah timi kha CID ka fial i mati khan annih nih khi an va a thli tein an va zoh i Farkawn lei ah an phurh ti tiang kha ka theih khawh i net signal um lo he CNA pakhat cucun kanmah CDF Hualngo ram pali pastor pakhat he a dihlak in panga an tlaih timi kha ka leh khawhmi si seh law. Cucun kem kem kha zia nan tlik tak timi kha thisen chuahnak a um lo khawhnak hnga le kanmah le defense kan laknak ah hin kannih Hualngo ram hi defense hi kan thiam lo ngaingai. Raldonak ah zong khin hmainawrh kan thiam i a hnulei i defense tuahmi hi kan thiam lomi si. Kan si timi kha pakhatnak ah ka chim duh. Ma cucun annih nih khan letnici an rak hman caah thisen chuahnak a tam lonak ding ca i nosohmi kan si, kan kem zong tliktakmi kan si timi kha ka leh khawh siseh law tampi chim ding um lai i ma cucun atu lio kan ram dirhmun siabawi halnak kha kan ram chungah hin ummi cu tlawmpal cu an um nain kan khuapi Ṭio le Ri ahcun hohmanh an um ti lo. Kan theih khawh ningin a rawk lomi a um lo, an hrawh dih. Fir khawhmi an fir dih. Boh khawhmi inn le dawr dihlak in an boh dih i a rawk ding cu chim khawh si lo, fak tuk in a rawk timi kha kan nau le a thli te i va zoh khomi pawl nih report an rak pek ning si. Vei atu dirhmun ahcun zeihmanh laktlak a um ti lo ve ti kha report kan donmi si cun kanmah le kanmah dothlennak ah hin kannih nih cun thil saupi kan ruah. Atu i a kan dotu pawl i kan thinfak bikmi cu sac ralhrang an tlaihmi kha mi za hrawng an um siktung pang. Kha pawl kha hmai norhtir in meithal an pek i a kan kahmi bak kha cu a fak kan ti. Phu phu ruk phu sarih nih a kan do i Lai holh thiam lomi Kawl holh lawng a hmanmi pawl nih Laimi kah ding i Kawl a kan kahtermi hi cu theihthiam har kan ti.